rünnakul alustab 18-aastane Markus Miiter. Siit on samal ajal avavile kõlanud. Vahva rongkäiguga Pärnu Vapruse fännid siia staadionile sammusid. Siit tuleb senderdus Miiteri suunas. Sealt esimene löök ei õnnestu. Kasti tagalt tuleb ja Forsman peab päris võimal see selleks. Aga Taavi Jüri saa pingi peal olemas väikesed mured temalgi. Kasti taga Teino proovib, lööb üle. Teine variant palli kasti tuua, vaatame kuidas seda puhku senderdus õnnestub. Tuleb ikka esimese tsooni! Ja Marek Kaljumäe võistkonna kapten saab siit ennast vastu ja Kalev juhib 11 minuti järel 1-0. Ja vaat nüüd oli parem senderdus ja kohe ka värav. No kas ta nüüd palju parem oli, aga jälle siin ette tsooni tuli ja Marek Kaljumäe pidi päris madalalt tundus seda palli peaga lööma. Aga tema suvi on jalgpallita möödunud. Kovatsukki terav senderdus ja saab Povallav seal taha. Kovatsuk tahab sinna uuesti sisse tulla. Tuleb nüüd teravam senderdus, nõnn nõmm on seal. Kätega vahel nüüd Kev klaarib nüüd Sinilaid! Läheb mööda. See kaamera filk petab, see oli mõju ikka meetrik. Oppa! Oi. Kohtunik kohe kollase kaardi kallale ei lähe, sellepärast et sai aru, et siin on ohtu. Ohtu, et videokohtunik võib sekkuda ja... Ja videokohtunik juba kontrollib ka, kuigi me ei tea, mis on üldse tulemus. Ja tulebki punane! Tulebki punane! Ai. Tahtisid kohe jätkata, nüüd tuleb Kapperile. Kapper kastis võtab siit väikeselt ette ka ja lööb ja Forsman tõrjub ja mille! Ei pane ära! Jätkab Kalevi valduses. Tšetšukov tuleb senderdus tagumise tsooni. Mihailov rinnaga omaks siit ette ja lööka! Aga lõi jalapaljalt natuke läbi. Nii et kolmik vahetust Prins plaanib. Kaks ründajat, üks ääremängija. Ja Forsman püüab siit selle. Käos ilmselt see, kes selle löögi võtab. 73. minut. Kauber ise proovib otse, Forsman tõrjub! Aga noh, kuna mängida on meil ikkagi piisavalt palju, siis see võib absoluutselt kõike juhtuda. Kaas proovib seda asja juhtuma panna. Aga oi, siin praegu saab paal on päris embuses ristikivil. Aga pall jääb Tanel Lambergile. Kovatsukke. No, ise kaugelt proovib ja Otnem püüab. Aga no kanakiire, kask on ka juba kõrgemale läinud. Avab sealt Kauberel, läheb nüüd ise kasti. Kauber tuleb üle astetega, otsib siit sõlda seda kohta ja lööki! Ja tuleb aga Forsman! Forsman on heal! Kaljumäe on täna hea olnud. Ja kõik! Tallinna Kalev saab 1-0 võidu Pärnu Vapruse üle. Ja Igor Prins jääb praegu oma kingitusest ilma ja nüüd läheb neljanda kohtuniku ka rääkima, et aeg...